30 قراءة سديدة دفن الموتى المصدر القائد والصوت الأصلي كيي حاجي محمد بخيت عام الفيديو من @نصر الله PPNM بث في 22 من مايو 2015 مدة الفيديو 33 دقيقة و53 ثانية. نرجو الإذن بإعادة تحميل هذه الرسالة وبثها دون المساس بمعناها ومقصد محملها والمتحدث الأصلي. نكرر اعتذارنا ونرجو منكم الصفحة. نأمل أن يكون هذا البث مفيدا لنا جميعا. شكرا لكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حتى النهاية على الأقل سنكتسب معرفة قيمة للمشاهدين ولمن أحبوا هذه المحاضرة. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Rabi'an, yang keempat daripada masalah jenazah, dafnul mayyiti yaitu menguburkan orang mati. Memandii, mengafan, menyembahyangkan. Yang keempat, menguburkan. Ahkamud dafni salasatun, bermula hukum menguburkan mayit itu ada 3. Pertama, wajibun, wajib kita nang hidup ini menguburkan orang mati. Lil muslimi, muslim orangnya. Wal kafiri zimmi, wajib juga kita nang hidup ini menguburkan orang kafir zimmi, orang kafir yang kawan lawan kita nang kada berperang. Ghaira siktil ladzi lam yazhar fihi mabda'u khalqi adami, selain keguguran yang belum tampak padanya awal kejadian manusia. Kalau orang keguguran hanya bulat nangga ini umpamanya, belum ada bentuknya, nah itu kada wajib dikuburkan, kada wajib ditanam. Nah wajib ditanam itu, wajib dipatak itu adalah orang muslim atau orang kafir zimmi. Yang kedua, mandubun, menguburkannya itu hukumnya sunat. Lisiktil ladzi lam yadhhar fihi mabda'u khalqi adami, keguguran yang belum tampak padanya permulaan kejadian manusia. Keguguran begumpal macam ini umpamanya, itu sunat saja dikuburkan, kada wajib. Yang ketiga, mubahun, boleh dikuburkan, boleh kada. Lil kafiril harbi, orang-orang kafir yang berperang. Jam kita berperang lawan Jepang, orang tua-tua dahulu berperang lawan orang Belanda. Bila ada Belanda mati, hendak dikuburkan boleh, hendak dikuburkan boleh. Illa iza ta'azzan nasu bi raihatihi, kecuali bila terganggu manusia dengan baunya. Fayajibu, maka wajib dikuburkan. Ini mengapa dikuburkan, ini bujung berbau, dikuburkan itu wajib. Aqallud dafnil wajibi, sekurang-kurang menguburkan yang wajib itu hufratun, adalah hufrah, tabukan. Taktumu raihatahu, yang menyembunyikan baunya itu orang mati. Wa tahrusuhu, dan yang menjaga akan orang mati minas sibah, daripada binatang-binatang buas. Hatta la tambusahu, sehingga binatang buas tidak bisa membungkar dia. Wa ta'kulahu, dan memakan mayit itu. Jadi ditabuk, seapa dalamnya menabuk itu, sakadar binatang buas kada kau membungkar, sakadar bau kada keluar. Nah cukup sudah.
Itu sekurang-kurang wajib mengulah kuburan. Wala yakfil bina ma'a imkanil hafri, tidak boleh bangunan serta mungkin menabuk. Kada boleh diulah bangunan, menabuk kawah aja. Mengulah bangunan itu macam apa? Misalnya disusun bata, nah di atas tanah disusun bata, diandak mayat dalamnya, hanya ditutupi. Nah itu kada boleh, itu ngarannya di bangunan. Kada boleh dinto selama masih kawa menabuk tanah. Amun kada kawa ditabuk pang tanahnya, misal daerah situ daerah batu, kada ada tanah, batu-batu aja situ ada tahan sakruk cangkol, ada mampu. Nah itu boleh diulah bangunan kayak tadi, diulah segi 4 bata, buat dalam situ mayatnya hanya ditutupi. Itu amun kada kawa menabuk. Amun kawa aja menabuk kada boleh kayak itu. Kaifiyatud dafni, cara menguburkan. Lahu kaifiyatani, ada 2 cara menguburkan itu. Pertama lahdun, yang kedua wasyakun. Ada lahat, ada syak. Al-lahdu, bermula lahat itu huwa ayyahfira ma yasa'ul mayyita, yaitu yang menabuk dia seseorang akan sesuatu yang meluasi akan mayit, bi asfali janibil qabri, pada bawah sisi kubur, min jihatil kiblati, dari jihad kiblat. Ba'da ayyahfira, sesudah bahwa dia menabuk, bi'umkin, dengan dalam, qadra qamatin wa bastah, sekadar berdiri berangkat tangan, arba'ati adru'in wa nisbin, sekadar 4 hasta setengah. Ngarannya lahat. Ini kiblat di sini misalnya, kan kiblat arah situ. Jadi ditabuk dulu, tabuk dalam-dalam. Dalamnya satu umbang kita berdiri berangkat tangan. Tabuk, hingga ditabuk hanyar dikiwang di bawah. Sagan maandak mayit. Itu ngarannya adalah lahat. Di mana mengiwang, nampak ke kiblat sini. Nah, tabuk bawahnya itu sekadar muat mayit, hanyar diandak di situ mayitnya. Nah, untung diandak di situ mayitnya, dikalangi supaya jangan darabah, hanya ditimbuni tanah. Itu lahat ngarannya. Ini nah, tabuk, nah pulang. Wahia abdal, itu lebih baik. Minasyak, daripada syak. Syak itu ya kayak rajin. Tabuk kayak itu, tabuk berata. Yang tabuk berata andak mayit. Yang andak mayit hanya dipapane supaya tanah jangan gugur langsung karena mayit. Nah itu ngarannya syak atau bata bala. Itu syak juga ngarannya. Tabuk berata mintu aja. Andak tabala bisa timbunia lagi. Nah itu syak ngarannya. Lebih baik lahat tadi, insalubatil ardu, jikalau tanahnya karas. Mun tanahnya lama, rumbih, mengiwang itu kada kawa. Kalau Madinatul Munawwarah seperti Madinah itu tanahnya keras. Yang kedua cara menguburkan tadi asyakku syak, huwa ayyahfira, bahwa dia menabuk fi wasatil qabri, di pertengahan kubur, kan nahri, seperti sungai. Kayak menabuk sungai segi 4. Nah, wa yakunu afdala, itu lebih afdal idza kana nanti ardu, bila tanahnya rakhwatan, lamah. Makkah al-Mukarramah, seperti Makkah Mukarramah. Kalau tanahnya itu bakalan rumbih, diulah lahat, nah baik nang batabalaan itu. Kalau tanahnya karas saja, karing, baik memakai lahat tadi. Kecuali tanahnya misalnya bebanyu, nah bebanyu itu kada boleh, itu mesti batabala. Maka kita nang hidup ini nang berdosa melihat akan misal dikubur, tabuk kuburnya bebanyu, bahasta-hasta banyunya,
Jadi ini tuh kada boleh mayit dikuburakan di situ, dikaringakan dahulu banyunya. Kada mau karing banyunya, nah diulahkan tabala. Tabala tuh mau ulah nang supaya jangan masuk banyu. Bila masuk banyu berdosa nang tukang patak nito. Mayat gelombak-gelombak di dalam tabala situnya ulang sangan. Nah jadi diulahkan tabalan itu gunanya supaya jangan masuk banyu. Jadi diulahkan tabala, didampul, nah habis didampul hanya dimasukkan ke kubur, ditikin supaya jangan timbul. Nah itu nang bujur, amun banyunya engget lintuhot, tabalanya ranggang-ranggang, nah dijajak dimasukkan, nah itu nang haram. Kenapa? Karena kada menghormati, kada memuliakan si mayit ini. Kita nang hidup dibiarkan nang itu hakun lah, dikubur nang itu. Jadi kalau tanahnya kering aja, lebih baik kada usah batabala daripada batabala itu. Tabala itu gunanya untuk menahan banyu. Akmalud dafni paling sempurna mematak mayit as-sunnah sunnah. Tuda'ul janazah 'alal ardi, diletakkan jenazah di atas bumi. Inda muakharatil qabri, di ujung kubur. Summa yuhmalul mayyitu, kemudian dibawa mayit minha, daripada ujung kubur, min qibali ra'sihi, dari jihad kepalanya. Wa tudla, dan diulur ilal qabri, ke kubur, rijlahu, dua kakinya, awalan pertama-tama. Namanya kubur ini kubur. Mayit datang. Jadi hendak mayit ini kepalanya di sini, hendak di ujung kubur sini. Jangan di sini hendak. Ini punya kubur nah. Hendak mayit itu di sini. Di ujung kubur. Jangan di sini, jangan di situ. Lagi di sini hendak di ujung kubur. Ini sunat. Kayaknya turunakan ke kubur itu berdahulu kepala. Nah, turunakan mayit ke kubur berdahulu kepala. Memasukkan kalahat kena berdahulu batis. Nah, itu nang sunatnya. Wa yudha'u birifkin, dan diletakkan mayit dengan lemah lembut, ala jambihil aiman, atas sisi kanannya, nadban sunat. Wa mustaqbilan al kiblata, menghadap kiblat, bisadrihi, dengan dadanya, wujuban wajib. Jadi dalam lahat itu si mayit dihadapkan ke kiblat, dadanya dibaringakan ke awak nang sebelah kanan. Artinya sisi awak nang sebelah kanan ini nang ke tanah. Wa yaqulul ladzi yulhiduhu, dan mengata orang yang memasukkan ke dalam lahat, bismillahirrahmanirrahim, wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Itu bacaan orang yang memasukkan ke dalam lahatnya. Wa yahullu isabatal kafnil lati 'inda ra'sihi, dan melepaskan dia akan jaratan kapan nang di bintang kepala mayit. Dipacol jaratannya itu. Wa yakshifu khaddahul aiman, dia buka pipinya nang kanan. Pipi kanan dibuka. Wa yadha'u 'ala turab, wa yadha'u, dan dia letakkan pipi kanan itu di atas tanah. Wa yuwassiduhu, dan dia bentali pipi kanannya itu, biwad'i labinatin, dengan meletakkan bata umpamanya. Ini taja ila dalik, jika perlu kepada demikian. Ini behiring kan, jadi amunnya kan lintuk kepalanya. Jadi dia naki bantalan di situ sampai sejajar lawan awaknya. Wa yaj'aluhu, dan dia jadikan qariban min hayatir raki, mirip daripada keadaan orang yang rukuk. Artinya kepalanya si mayit itu. Li alla yankabba, agar kada ketilungkup, ala wajihi, atas wajahnya. Summa yu'azinu, kemudian sunat dia azan, memasukkan ke kubur ni azan. Wa yuqimu qamat, biduni rab'i saut, kada usah nyaring-nyaring. Bi uzunihil yumna, di telinga mayit nang kanan.
Summa yasuddu futahal qabri, kemudian dia menutup nang terbuka daripada kubur, liyamna ihalatat turab alaih, agar mencegah gugurnya tanah atas mayit itu. Jadi mbak mayit ini diandak lintang lahatnya itu ditutupi sini lah dindingnya, dindingin apakah supaya jangan karena tanah mayit ini nah, menggugurkan tanah kan, jangan karena awaknya, tutupi di pinggir lahatnya ini nah, sudah tutup hanyar digugurkan tanah yang di atas itu. Summa yulaqinahu, kemudian dia talqinkan itu mayit, wa yahsu man dana minal qabri, dan melimparkan orang yang dekat daripada kuburnya, salah sahasiatin 3 limparan tanah, biadaihi dengan 2 tangannya. Rancak orang mati di kampung-kampung ada orang tanah bergumpa lawan bilah kuda kape kan itu bandak nah dibacakan apa itu sunat itu. Kama qala sahibu sabati zubat wa dabnuhu li qiblatin qad aujabu wa sunna fi lahdin bi ardin taslubu. Masailu fid dabni, masalah di dalam dafan. Yundabu ayyam kusa jama'atun ba'da dabni yas'aluna lahu tasbih, disunatkan bahwa bertahan satu kelompok orang sesudah mayit itu digubur, mereka itu memintakan bagi mayit agar ditetapkan iman Islamnya. Jadi mbah mayit itu dikubur jangan berikan, ditalkinakan, didoakan si mayit nih supaya kau menjawab pertanyaan-pertanyaan malaikat munkar nakir. Wa yastaghfiruna lah, dan memintakan ampun nang jamaah di atas ini bagi si mayit itu. Mudaf usnain min jinsain bi kabrin wahidin haitsu la mahramiyata, diharamkan menguburkan 2 orang dari 2 jenis, laki-laki bini-bini dikuburkan sekubur kada boleh. Haitsu la mahramiyata, sekira-kira tidak ada mahram baginya. Yang ketiga, yukrahul julus, dimakruhkan duduk ala kabri muslimin, di atas kubur orang Islam. Ada boleh duduk, makruh. Wa wat'uhu, makruh kita menjajak kubur orang Islam. Wal ittika alai, bersandar di atas kubur orang Islam. Makruh. Kecuali kalau kita menuju kubur nang di dalam jalan gak ada lagi. Nah itu kan menjajak kubur-kubur yang di muka itu. Kalau ada lagi jalan untuk menuju ke kuburan yang kita tuju itu. Misal kita ziarah ke kubur ini di belakang andaknya, di muka nih hibak lawan kubur orang tapak saya taling-talingkan. Nah itu pada mengapa? La yukrahul masyu fil maqbarah bin na'li ghairil mutanajjis, tidak makruh berjalan di kubur bersandal. Ada makruh berjalan di kubur bersandal, nang sandalnya itu ghairil mutanajjis, kada najis. Nang sandalnya najis kada boleh artinya. La yukrahu tajsisul qabri, kada boleh mencat kubur. Wa tabyiduhu, memutihkan kubur. Wa bina'u nahwi kubbatin, maulah seumpama kubah, tidak dimakruhkan. La yukrahu, kada makruh mencat kubur, memutihkannya, membangun seumpama kubah, lihajatin, karena ada keperluan. Kahaufi sarikin, seperti takut pencuri. Au sabuhain, atau binatang buas. Udah kan kubah. Nah di sini banyak pencuri, banyak binatang buas. Au li ajdil kitabah, atau untuk menulis liqabri salihin, bagi kubur orang saleh. Wa illa, amun kada ada keperluan, fayukrahu, makruh. Mancat kuburan macam-macam tadi kalau kada ada keperluan hukumnya adalah makruh. Tusannu ziyaratul qat, yusannu wad'u jaridatin khadra alal qabri bil ittiba, sunat maandak palapah nang masih hijau di atas kubur karena mengikut Nabi. Pelapah nyiur kah, pelapah pisang kah, pelapah nang apa nang masih hijau diandak di kubur itu sunat. 7. Tusannu ziaratul kubur, disunatkan ziarah kubur lizzakari, bagi laki-laki, mutlakan mutlak.
Wa ammal mar'atu adapun perempuan patusan laha sunat bagi dia ziarah li ziarati nabiyyin untuk ziarah kubur nabi au salihin atau orang saleh wa kaza qaribin keluarga wa li ghairi dzalik bagi selain yang demikian fa makruhatun ziaratuha makruh perempuan ziarah kubur menziarahi kawan misalnya bini-bini kada boleh kecuali kubur nabi, kubur orang salihin, kubur orang keluarga, nah itu dibolehkan perempuan. Yang kedelapan, yahrumu naqlul mayyiti li ghairil baladil ladzi mata fihi. Haram memindah mayit bagi selain negeri yang dia mati pada negeri itu, pada balad itu. Jadi haram memindah mayit daripada tempat, maksudnya daerah yang dia mati di daerah situ. Umpamanya mati di kandangan, nah haram dibawa ke Berabai. Orang mati di Berabai haram dibawa ke Belangan situ. Orang yang mati di Amuntai kada boleh dibawa ke Berabai sini. Itu hukumnya adalah haram. Sekalipun berwasiat dia, sekalipun berwasiat, sekalipun lagi kada berubah mayatnya. Misalnya cepat saja toh, kada sempat berubah, tetap hukumnya adalah haram. Illa idza kana bi qurbi Makkah, kecuali bila dia dekat Makkah. Nah, awil Madinah, au Baitul Maqdis, au ghairiha min maqabiris sulaha, atau selainnya daripada kubur orang-orang saleh, ala yahrumu tidak haram, bal yusannu bahkan disunnatkan. Di Makkah misalnya, nah, ini mati di Tanim. Tanim itu di luar Makkah. Kan para kaya lawan Makkah, ini anak berkubur di Makkah berwasiat, nah itu sunat dibawa ke Makkah. Atau ini mati di luar kota Madinah, ini berwasiat mati atau nang keluarga anak menguburkan di Madinah, nah itu sunat karena para ke Madinah atau Baitul Maqdis atau kubur-kubur orang yang saleh, atau maqabiris sulaha atau kubur orang-orang yang saleh. Misalnya ini mati di daerah kandangan, lalu dibawa ke Berabai. Kenapa dibawa ke Berabai? Hendak berkubur lawan orang berkumpul orang-orang saleh. Nah itu boleh. Lain pada itu hukumnya adalah haram. Itu pendapat nang mu'tamad. Ada pendapat nang dhaif, tapi ini berlaku. Artinya dipakai orang wah ini makruh. Nah, nang mu'tamad itu haram. Memindah mayit dari tempat yang dia mati ke daerah lain menguburnya, itu nang mu'tamad nang kuat. Untungnya ada pendapat nang dhaif nang mengatakan kada haram cuma makruh. Nah, oleh karena itu biasa kalau orang mati misalnya di rumah sakit Ulin di Banjarmasin dibawa ke Berabai, bawa ke Tanjung karena orang Tanjung. Padahal itu pendapat nang mu'tamad hukumnya adalah haram. Orang mati di Banjar, orang Berabai bawa ke Banjar, mati di Banjar dibawa ke Berabai, hukumnya adalah haram. Nang berdosa nang hidup ini nang mayat itu tahu kisahnya lagi nya. Punya orang saleh ke surga, orang kada baik ke neraka, atau lain kisahnya. Nang hidup ini nang berdosa. Itu pendapat nang mu'tamad. Pendapat nang nomor 2 mengatakan makruh. Nah, baik pendapat nang makruh atau pendapat nang haram tadi, andai kata kita hendak memindahkan mayit itu mengubur di kampung kita, tetap kita wajib memandii, mengapani, menyembayangkan di tempat itu, hanya dibawa ke kampung halaman. Misalnya keluarga kita berobat di rumah sakit Ulin, mati di situ, jangan dibawa ke Berabai Perdedasan. Wajib hukumnya dimandii dahulu, dikafankan dahulu, hanya disembahyangkan di Ulin situ, hanya dibawa ke Berabai. Nah itu. Amunnya di situ kata disembahyangkan, kata dikafan, kata dimandi, kedua kali dosanya, malah dosa itu dosa memindah mayit itu pulang. Amun kita umpat nang mengatakan haram, amun kita umpat kaul nang mengatakan makruh, nah kada berdosa memindah, cuma berdosa kita meninggalkan melakukan 3 hal tadi di Banjarmasin situ. Halatun nabshil mayyit, keadaan membongkar mayit.
Yajibu wajib membongkar mayit fi halatin kasirah pada keadaan yang banyak. Nazkuru minha tis'atan, kami sebutkan daripadanya 9. Satu adalah ghusli dalam yataghayyar, ai idza dufina biduni ghuslin, bila dikubur mayit itu sebelum dimandikan. Fayajibu nafsuhu, wajib membongkarnya li ghuslihi, untuk dimandikan, litasihhas salatu alaih, agar sah menyembahyangkan atasnya. Mayitnya beluman lagi dimandiin, dikubur pada dahulu. Nah, itu wajib dibongkar. Kayak orang mati di Aceh nang tsunami, beribu nang mati, kan ada kata dimandi, ada lagi nih tuh dibuat dalam tas, timbai, buat dalam tas timbai, buat dalam tas timbai. Nah, dibongkari orang lain ini, dibongkari, dimandi, bahasa di apa? Jadi wajib membongkar pada beberapa keadaan, diantaranya 9 di sini. Yang kedua, litaujihi lil kiblati, untuk menghadapkan mayit ke kiblat. Idza dupina, bila mana dikubur, ghaira muwajjahin lil kiblah, kada dihadapkan ke kiblat. Ulah kubur sembarangan, patah kalinya salah kiblatnya. Nah, dibongkar, bongkar, bujurakan ke kiblat. Yang ketiga, lil mal idza dufina ma'ahu, karena ada harta nang tak umpat tak kubur beserta mayit. Wa in qalla, sekalipun sedikit hartanya. Wa illam yutalib bihi sahibuhu, sekalipun kada menuntut dengannya na ampun harta. Payun basuk, maka itu dibongkar. Illa idza samaha, kecuali bila memaafkan yang ampun harta itu, membiarkan. Misalnya rahatan menabuk mayit, menguburkan itu gugur belang jam. Cangkol kada tinggal dalam situ. Cangkol rancak. Jangkol tinggal. Tungtung mengubur kurang jangkol sebuting. Mana dalam kubur. Yen ampun jangkol, aku menuntut kada menuntut kada, nah berarti bongkar. Bila ampun jangkol biarakan, anak kada usah dibongkar. Sekalipun murah harganya. Yang keempat, idza batala amalan fayumbashu in kana lil ghairi wa talabahu sahibuhu fayushaqqu jawbuhu wa yudfa'u lahu. Bila sinang mayit ini mauntal harta, memakan harta, unta seorang kan dimakannya, dimakan ini mati, kuburakannya. Kada tahu dalam parut si mayitnya itu ada ampun orang banda, nah apakah dibongkar itu ampunnya menuntut, dibelah parutnya dan diserahkan barangnya kepada nang ampunnya. Yang kedelapan, lil mar'ah idza dufina ma'aha janinuha, bagi perempuan bila dikubur sertanya ada janinnya, wa amkanat hayatuhu, dan mungkin hidup, wa dzalika biqauli ahli khibrah, yang demikian dengan perkataan orang yang ahli di bidangnya. Perempuan ini betianan, kada tahu pada betianan, kuburakannya ujar orang-orang itu punya betianan sudah 7 bulan dan itu masih hidup, kira-kira lagi anaknya dalam situ. Nah, wajib dibongkar, dibedah itu perempuan, dikeluarkan anaknya. Yang keenam, idza dufina fi ardin maghsubatin, bila dipatak di tanah orang, payun basu, dibongkar juga, in talabaha sahibuha, jikalau menuntut akan dia oleh ampun tanah. Entah kakak tanahku mau bor, apa kada boleh ini, harus dibongkar ya ampun tanah. Maka paksa dibongkar untuk membirisakan itu. Kecuali ampun tanahnya ridha aja, kada apa-apa lagi. Idza dufina fi saubin maghsub, atau dia dikubur pada kain kapan nang ampun orang. Kain
kapan rampasan cuntanan kan apakah payun baso maka itu dibongkar juga intala bahu sahibuhu jika ampunnya menuntut. Yang kedelapan idza dufina kafirun bila dipatak orang kafir fi ardil haram di tanah haram payun baso dibongkar juga wa yudfanu kharijah dan dipatak di luar tanah haram. Yang kesembilan idza khifa nabshuhu bila dikhawatirkan terbongkar. Umpamanya bakubur di pinggir sungai, rumbih tanah nih. Ini khawatir bisa terbongkar kuburnya kayaknya. Rumbih mengangkat terus rumbih banyu bah rumbih. Nah itu wajib dibongkar kubur, dialih ke tempat yang aman. Jangan sampai banyu larut kayaknya. Idza khifa nabshuhu bila mana dikhawatirkan terbongkarnya itu kubur, payun baso dibongkar berdahulu. Bi ardin aminah pada tanah yang aman. Ini nang penyebab-penyebab yang kita wajib membongkar kubur itu. Kemudian ahkamut ta'ziyah, hukum-hukum ta'ziyah. اللهم صل على سيدنا محمد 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 في الأولين اللهم صل على سيدنا محمد في وقت الحين اللهم صل على سيدنا محمد في النبيين اللهم صل على سيدنا محمد في نبي المرسلين اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله كم رحمن رحيم ببركاته في المسجد الحرام في مكة يا رسول الله أنت ابن الرحمن اهتلنا برحمتك وسعنا ما كم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة يا الله كم رحمن رحيم ببركاته المسجد الحرام في مكة يا رسول الله أنت ابن الرحمن اهتلنا برحمتك وسعنا ما كم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة السلام يا رسول الله السلام بتودي من محمد السلام السلام جبريل السلام إذا ذكرناك يا سبحانك برحمتك يا رحيم ثم إلى روح محمد أبو داود وعلى النور يحيي ويميت ولا حدث المراتب إذا كان محمد حاجب عيسى ممتيز بالوكيل مع سبب جبريل سليمة برحمتك يا رحيم ثم إلى روح بركات الله الاستعداد لسبب أمسى معجوب وتاب بركات جبريل سليمة برحمتك يا رحيم اللهم اغفرنا ويستن عيد وتنجكك هذه ما عيد سلاسي ويلا تعالى جبريل سليمة برحمتك يا رحيم ثم إلى روح بهدي السداء وبيد الله برحمتك سلام كان يحبرمون ثم إلى روح بتعلم إيمان مش بكر ثم إلى روح أحمد الزيد وأحمد بن هاشم وأحمد بن مسلم شيطان بن ميكا ويقول سليمة برحمتك يا رحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار والتجلى الخير ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وعلي الطهار وأصحاب الأحيار عدد نعم الله الوالي اللهم صل على الأنوار وسر الأسرار والتجلى الخير ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا المختار وعلى الطهارة وأصحاب الأحيار عدد نعم الله الوالي اللهم صل على الأنوار وسر الأسرار والتجلى الأحيار ومستحيب باليسار سيدنا ومولانا محمد المختار والأطهار وأصحاب الأحيار عدد نعم الله الوالي ربنا إنك تسمع عليم وتب علينا إنك تواب رحيم ربنا إنك تسمع عليم وتب علينا إنك تواب رحيم ربنا لم نكن من الحاسدين اللهم صمت يا الله وبركة في العمر وصحة في الجسم وسعة برزق وتوبة بالموت ورحمة بالموت ومغفرة بعد الموت اللهم احمل عيننا من نفسة الموت اللهم عاونا من نفسة الموت اللهم عاونا من سلطان من حساب ربنا لا تجعل بعد حسابك رحمة أنت الوهاب ربنا ظلمتنا كنا من الحاسدين اللهم فريت من سيدنا محمد واستر أمتي سيدنا محمد وزبور نعمتي محمد صلى الله عليه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اهدنا بهداك وتعجعنا من حلف عمك وعصاك اللهم جلنا يا الله اللهم سلكهم تكفي الذنوب وتسبي العيوب وتسبي القلوب لمن ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار يا عزيز يا غفار يا نعيم يا مقيم بقهر برحمتك يا رحيم صلى الله ربنا عن المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين والعيسين أجمعين صلى الله ربنا عن المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين والعيسين أجمعين صلى الله ربنا عن المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين ولا آله وصحبه أجمعين سبحان رب العزة عما يصفون أما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين لا جل يكون شفاعة صلوا عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله